ke be se ke nka mohlophisi e moholo. Ntate ke a o amohela hore ntsha lephola hoseng hona. Ntate ha ke re utlwana e ka ba ka jeno o di tadimile ka tsela ya mofuta ofe? Bona ya hore Afrika Borwa e tla thusetsa kwetisong ya sesole sa Lesotho le hore Afrika Borwa e tla kenya letsoho kgahong ya setsi tsa LDF ka dihlabeng tsa Lesotho e kgwadi e kgwatsana. Lesotho ha le hloke thuso ya Afrika Borwa ditabeng tsa sesole ho hang. Le hloka kwetliso, dibetsa le thepa ya butswela ya Israele hore le tle le fihlele boikemelo lefapheng la tshireletso le polokeho ya setjhaba. Seboka se bulehileng sa potwana se bileng se lerile ka Labosupa la beke e fetileng se kgalemetse lenyatso la mekgofe ya dipolotiki e politikang ka marangrang ha e lokela ho ya bathong re e bone. Itubeleng Mohamed Sawu o ne a hlasitse ka dipoko ho a bileng a kgotswa ke mokgethwa wa Thaba Phatsha Thabo Maritlane ya itseng o theola maeba thabeng o mathisa dikgaka lebelo. Boithuto ba bebele kerekeng ya setjhaba sa Modimo bo supa hore dingaka tse reng di a profeta ho ya ka buka ya Autonoma ke mohlodi o moholo wa mathata a Lesotho, di sitisa Basotho ho itsa borapeding bo nepahetseng e leng ba Jehova Modimo wa bona. Boithuto bo sibolotse hore dingaka tse ipitsang baprofeta ke mohlodi wa ditlakala tse sebediswang ke baloi, dikweta, mashodu le ditsudi tse ngata tsa molao. Ka ho fapakana ha tsona di bile di thusa ho bipa kapa ho senya dinyewe e leng sona se hlokomisang ditlolo tsa molao ena. Sena se tlile ka morao hore ditshebeletsong tsa yona tse fapakaneng selemong sena motseng o kgalallang wa Modimo Kwatsaneng, Kgomokgwana ha Mmatau le Maputswe ha Mmathata ho lokollwe batlodi tleneng tsa boloi le meya e ditshila tse kollang dikerekeng tse ba neng ba di kena, tse neng di etelletswe pele ke dingaka tse neng di re di a porofeta. Kotsi ya dingaka tsena tse reng di a porofeta ho fumanehile hore ke ho ithaothela ka ho ipitsa baruti kapa babishopo ba Sione kapa ba Apostola, e re ha motho a fihla dikerekeng tsa bona a fumane e le dingaka tsa ditlakala, tse ding di bile di sebetsa le ka dithopolosi. Pofu e sa tswa phonyohadi atleng tsa tse ding tsa tsona seterekeng sa Maseru ho e meng ya metse ya Thaba Bosiu, e re ngaka e neng ithaothela ka boprofeta ha e tla kopa thuso ho yona e ne e bile e sebeletsa ka ho robala basadi le barwetsana ba kenang kereke ya yona. Dihodi di se di hloletse ka hodimo liking e kgolo ya Lesotho ha Liverpool e se e nkile mokgope wa yona. Ke monate lena ke lona lentswe la ya hoang felleng a re lokisang tsela ya morena. Long life, long live, shalom aleikum. Aleikum shalom. Ne wa rona. Utlwa he. Mamedi eo he ke yena mohlophisi e moholo ka ke di bona tjena. Ke di bona.